Tassa malinnaalluartorujussuupput kalaallit arsartui. Inuusuttuaqqat U19-inut nammeqataasinnaasut Danmarkimi Nykøbing Falster håndboldimut nuunnissamik neqeroorfigineqarnerat qanittumi KNR-imi saqqummiunneqartoq unammisartut kattuffimmeersullu akornanni pileritsatitsilluarpoq. Tassa kattuffimmi periarfissaq taanna qujarutingaaratsigu suliniutit aallartisassavagut, ulluni makkunani ataatsimeersuarneq naammasseqqammerparput, taassumalu naammassivinnissaa naammasilaarlugu suliaq tassunga attuumassuteqartut aallartissavagut. Imaakkami amerlanerpaat ukioqatigiinni taakkunani 18-inik inorlugit ukioqartuummata, taamaammat aamma angajoqqaanut tunngasut, akisussaaffiit tassunga tunngasut, mianersortumik suliassaammata taanna torersumik aaqqissuukkumallugu suliniutit taakku aallartisarpagut maani. Lykke Frank Hansen. Taamatuttaaq Nykøbing Falsterimi piareersartoqalereerpoq. Ja, vi kan tilbyde en masse form for erhvervsuddannelser, og for den sags skyld også nogle gymnasiale uddannelser. Vi har 25 forskellige erhvervsuddannelser, man kan starte grundforløbet op på. Og hvis det er Nykøbingimi inuussutissarsiutinut ilinniartitaanermut pisortaq Søren Vikkelsøe nassuiaavoq. Inuussutissarsiutitigut ilinniarneqarsinnaasut assigiinngitsut 25 neqeroorutigisinnaallugit. Taakkulu saniatigut ilinniarnertuunngorniarneq gymnasia aamma periarfissaasoq. Allaffissornikkut ilinniaqassagaanni aamma niuernermi ilinniarnissamut periarfissaqartoq unnerpaa. Inuusuttunut timersornerup saniatigut ilinnialerniartunut piumasaqaataavoq meeqqat atuarfianniit qallunaatut kisitsinermilu soqarummeersimanissaq. Maannalu coronap killilersuinera pissutigalugu ilinnialerniartut tiguneqannginneranni misilitsitsisarneq atorunnaarallaqqavoq, taamaalillutik qinnuteqartut ingerlaannaq aallartinnissamut periarfissaqarlutik. Aap, taamak. Samtidig med, hvis de tager erhvervsuddannelser, og de tager dem ned hos os, og ikke gymnasiale uddannelser, men erhvervsuddannelser, så har de mulighed for, at de kan bo på skolehjem, hvor der er gratis kost og logi også samtidig med. Søren Vikkelsøe ilanngullugu ilisimatitsivoq inuussutissarsiutitigut ilinnialerniartunut akeqanngitsumik najugaqarneq nerisaqarnerlu neqeroorutigineqarsinnaasut. Der er de uddannelsesmæssige krav, og så synes jeg, at kravet er, at de gerne vil håndbold. Ilinniartitaanermut siunnersorti Claus Vesterholt Nykøbing Falsterimut nuukkusuttunut siunnersuivoq assammik arsarnerup annertuumik aallunnissaanut piumassuseq pisariaqartoq. Taassuma saniatigut ilinnialernissamut ikorfartuinissamut piareersimanerarput. Ilanngullugulu oqaatigaa assammik arsartartoq Lykke Frank Hansen Nuummeersoq Nykøbing Falster håndboldimi inersimasunut unammisartoq tulaavittut aamma atorneqarsimaartoq. Nuunnissamullu aamma piareersaatit nunatsinni aallartinneqareerput. Taamaammat neriuutigilluarparput Qallunaat Nunaanni periarfissat allarluinnaammat tassa sapaatip akunneri tamangajaasa unammeqataasinnaasarluni. Taanna arsartunut ataasiakkaanut pitsanngorsaataasorujussuusussaasoq naatsorsuutigivarput. Taamaalillunilu aamma arsaqatigiinni inerisitsiartornermi sunniuteqartussaalluni pinngitsoorani. Siornatigut aamma inuusuttut Jyllandimi katersuutsillugit suliniartoqartarnikuuvoq. Una aallartisarniarneqartoq taakkununnga qanoq sanilliuneqarsinnaava? Soorlu una pitsaanerusutut aaqqissugaasinnaasoq, immaqa oqaraanni amerlanerusut piffimmi ataatsimi taanna anguniaraanni sunniuteqarluarnerusinnaasutut naliliivigivarput. Uku Jyllandimi pisarsimasut Silkeborgimi, Viborgimi, Ikastimilu arsartut ataasiakkaajunerusut pineqartarmata. Uani ataatsimoorfilerlugit siunnerfik taanna soqutiginnaatilerujussuuvoq. Lykke ikiuutinngitsuulaarami. Suu. Saniminiittumut. 19-8. Sisoraatini ujakkaartartut unammissallutik tamassa sisoraatimi naqqi tarnusersorlugit piareersarpaat. Unammeqataaniarlutillu peqataaniartut suli takkutillattaapput. Peqataasussallu tamarmik nalunaarsorneqarput. Løjpe oqaluttuarilaassavara. Unammisitsineq Alanngorsuaq Race XL 2020 arfininngormat sapaatiummallu ingerlanneqarmat taaguutaani XL ilanngunneqarsimammat maluginiagassaavoq. Tassaana siornatigut ulloq ataaseq ingerlattaripput. Taava ukioq manna aalajangersimavugut ullut marluk ingerlanniarlutigu, tassa Aseeri ingerlanneqanngitsoornerata kingunerisaanik saammarsaatissatut. SSP-arpattartut kuppinik taasartakkatik upernariartulerneraniit killilimmik Sisimiuni ingerlattaraluarlugit covid-19-imik siaruatsaaliineq pissutigalugu annertunerusumik unammisitsisarsimanngillat. Taamaammallu Alanngorsuaq Race 15-ileereersimasuni peqataaffigineqarsinnaasoq arfininngormat ingerlatilermassuk takkussuuttoqarluarpoq. Maannakkut arnat 18-it taavalu angutit 22 aallarput. Inuusunnerpaat immaqa 27-liinngitsut taava utoqqaanerpaat 70 missaani ukioqarsimassapput. Naligiinngitsorujussuupput. Alanngorsuaq Race 2015-imili ingerlanneqartalerpoq. Sisimiut kangiatungaanniittoq Alanngorsuaq kaajallanneqartarluni. Oqummiannguup Tasiata kujatinnguatigut Alanngorsuup tungaanut qummukajaakkoorlutik kangimut ingerlaariarlutik una qaqqaq kangiatungaatigut kaajallakkiartoriarlugu kimmut Sisimiut tungaannut utertarput. 21,7 kilometer. Taama takitigipajaarpoq. Tassa arfininngornermi sapaammilu ingerlaarfik katillugu 43 kilometerit sinnilaarlugu isorartussusilik ingerlaarfigivaat. Akunneq ataaseq minutsillu 22 ingerlareerlutik Majaq aamma Bjarni tunuleriiginnarlutik tikeqqaartuupput, Bjarni siulliulluni. Aqqutaata affaa siulleq ingerlaqatigiippugut. Taava aqqutaata affaa sinnera qeqqanut missaani pigatta misilillugu qimaagama, qimaagaluarama tassa aatsaanuna uani maanga apuutiliivilluta ammukajaammi ikaneerannguaq aatsaat angoqqikkaanga. Qimaagaluarama affaanulli killilluta angunialulerpara taamanili aatsaat. Puunga qummukaanut periaratta qummukaakkut ajorpiarsorniarsariinnarlunga takusinnaariarakku qummukajaalaaleraangami diagonaalilertartoq. Taamaasillunga qanilliartuaarusara. Suli aputeqarluarami arpaffigissaarsimapput, silali kissalluartalereermat aput aqiliulaalereersimalluni. Aput aqilaarpoq immaqa sungiusimanngikkaanni taavalu immaqa ajaappissap muli aamma eqqortut toqqarsimanngikkaanni taanna ilualaassaaq kisianni, qanoq. Tassunga apummi naleqquttunik atortoqarluni, pujissaateqarluni, kingumorneequteqarluni. Tassa misilittagartulaarluni ajunngilaq. Taava kisianni misilittaakilaarluni iluaappasippoq. Saa. Pujaapput kinguummut suu kisianni klisteraleratsigit iluarivara uanga. Aamma misilittagartuujunnginnama naluakku qanoq ittuunersoq. Sisoraataarniaq pisarnermisut malinnaavoq, arpaqataasullu sisoraataasa naqqini plastikkikujuit nippussuussimasut takutippai. Upernaaq tamaasa taama anorlileraangat taamaasuaannarami. Taama malunnarsisaramik makkua klisterimik taagortaarput atuleraangat taama nipputtaramik sisoraatinut. Taamaammat tassa qujanartorujuupput. Nippussuuttaramik sisoraatitsinnut arreequtaalerlutillu malugisarpagut ilaana. Taavalu aamma soorunami qamussuit aqqusiortut kommunip maskiinaanut nippussuuttarput. Kinguarsaataalersoq piffissaataalersutullu aamma. Taakkua ajornartorsiutit neriuppugut iliuuseqarfigineqarumaartut. Kommuni tusarnaarsimaguni illoqarfinnut allanut tamakkulu tassa ungalunniarlutik imaat eqqaavissuit. Ullut marluk ujakkaarfigineqareermata arnani normu etsiuvoq Arnatsiaq Rosing katillugit 2 tiimi 57 minutsillu ingerlaarsimalluni tullersortaalluni Christina Kampf pingajuullunilu Merete Claessen. Angutini normu etsiuvoq Bjarne Hansen katillugit 2 tiimi 35 minutsillu ingerlaarsimalluni tullersortaalluni Majak Heilmann pingajuullunilu Christian Kreutzmann. Det var hårdt tre etagen, hva'? Ja. Vi var ellers Aasalerpoq, inuillu angallannerulerput. Qanorluunniit qanittumut angalaniartigigaluaraanni pisariaqarpoq paasitsitsissutigissallugu suminngaanniit sumunnalernerluni. Manna tassaavoq Kalaallit Nunaat tamakkerlugu angallattunut sillimasuusoq. Asia Radioat aamma immaqa ersarissarlugu taasarpaat angallatit radioat. Aasiaat Radio Tele-Postip ataani inissisimasuuvoq, sulisullu katillugit 17-iupput, taakkulu ulloq unnuarlu paarlagiaallutik sulisarput. Tassani suliarineqartarput sillimaniarneq, imartatsinni angalasut tassani naalaarneqartarput, arlaatigut ajutuulissagaluarunik immaqaluunniit motoorerliulissagaluarunik unittoorlutik. Sillimaniarnermut tunngatillugu immaqa ingerlatitseqqiisuusarpugut maanngaanniit paasissutissanik. Aasiaat Radio ukioq 1980 aallartisimalernerani Aasianni atulersimavoq. 1999-imilu Nuuk Radio matummat sullitarisimasai sullitarilersimavaat. 2004-mi Qaqortoq Radio matummat. Aamma Qaqortoq Radio sullitai aamma Aasiaat Radioat tigunikuuai. Taavalu naggataatigut 2011-mi Ammassalik Radio matummat. Tassa Aasiaat Radioata Kalaallit Nunaata sineriaata imartaani sullissini tamaat tigunikuuaa. Imartatsinni aammalu angallattut allat ukiumiit ukiumut Aasiaat Radioannut kalerriisartut kisitsiginngussagaanni nikerartuaannarput. 2019-imi ujaat sinerit 59 ingerlannikuusimavagut. Taavalu motooriminnik unittoortut 47. Taavalu maataat katillugit 11 ingerlassimallutik. Aajukkua Kanal 16-it, Kalaallit Nunaata sineriak tamakkerlugu. Immaqa Kanal 16-iutigut. Avannarpasinnerpaamiit Tunumut. Taava tassa arlaatigut ajutoortoqaraangat Kanal 16-ikkut tigusarpagut. Taava kaalerisoqaraangat immaqa qalipaataa allanngortarpoq, taamaalilluni tassuunakkut takusarpagut sukkut kaalernersut. Aperaaralu taamatut kalerriisoqaraangat suliaq qanoq aallartittarnersoq. Paasissutissanik tigooraasarput. Taava allattuereeraangata. Taava tassa politiinut imaattoq sianertoqartarpoq ingerlaannaq. Taavalu Issittunut Sakkutooqarfimmut allattarpugut. Susoqarnersoq. Una atorlugu. Angalalinnginnermi pingaarnerit ilagivaat silasioqqaartarnissaq aammalu VHF radio annanniutillu assigiinngitsut soorlu puttaqutit, neerakitsit, iputit, ikitsisit, pingaartumillu aasakkut qaamanertusinerani tarrarsuutit, GPS imaluunniit nunap assinga. Massakkut qujanartumik GPS-it atorneqaleriartorput, tassuunakkut takuneqartaramik imaattoq piffimmi sumiinnerluni. Kisitsisinngorlugu taagaangamikku orninneqartarpoq. Kisianni aamma tamarmik GPS-eqarneq ajoramik. Taamaattumik sumiinneq ilisimaarilluarnissaa aamma pingaaruteqarpoq. Sillimaniarneq pillugu Aasiaat Radioaniit paasititsiissutigerusuppaat sumulluunniit imaatigut imaluunniit nunakkut angalalinnginnermi kikkulluunniit suminngaanniit sumunngalernerminnik nalunaarsinnaammata. Assersuuteqarsinnaavunga, maanngaanniit akunnaaliaannarniaraluarumaluunniit Aasiaat Radioanut tunniussisinnaavunga. Qaqugukku Aasianniit aallarnera nalunaarutigalugu Akunnaamut qaqugu tikissanganerlunga. Mobiilimalu immaqa normua tunniullugu. Taava tikikkuma Akunnaamut Aasiaat Radioanut nalunaaqqilaannginnarlunga. Apuunnermi nalunaarummik. Taanna akeqanngilaq. Ilaatigut VHF Radiokkut Aasiaat Radiomut kalerriisunik tusaaneqaraluarlutik tusaaneqanngitsutut misigisimasunik nalaataqartarput. Taakkulu tassaasinnaapput nunap iluatigoortut immaqaluunniit kangerlunnut ilorparteqqasut. Tassani peqqutaavoq VHF Radiop attaveqarsinnaanera 50-imiit 60 kilometerip akornanniittarmat. Pingaaruteqarpoq sumiinnerup taagortarnissaa, inuit qassiuneri, saniatigullu angallatip qanoq ittuunera, qanoq ittumik qalipaateqarnera. Tassa pingaarnerpaat. Taamaattumik arlaatigut tusaaneqanngitsutulluunniit misigisimagaluarussi taajortagassasi taakkuupput. Sumiiffik, inuiaqassit, angallat qanoq ittoq. Taavalu suna ajornartorsiutiginerlugu. Tassa taanna uanga piginnguatsiarpara angajoqqaanninngaanniit, ajorsarusuttuunngilanga taama oqaatigilluinnarlugu. Uani ilanngutassiami takusassarput 56-inik ukioqarpoq, Ilulissarmiuulluni pingasunillu meeraqarluni. Nunatsinni timersornerup silarsuaani ilisarisimaneqarluarpoq. Ajorsarusuttuunngilanga taama oqaatigilluinnarlugu, aamma angajora taamaattuuvoq, ataatama 5 kroninnguamik akilerluta sukkaniutittarnikuuaatigut siulliup 5 kroni pissangaa, taamaniilli meeraanitsinniilli ajugaarusseqarneq taanna piginikuuarput marluulluta taamaattumik sukataartarpugut sunaruju tikillugu kisianni nuannersumik. Niels Davidsen ukiuni 34-ni assammik arsartartuuvoq. Ilulissat Timersortarfiat ammarneqaqqaarmalli tassa 1976-imi assammik arsartalersimalluni. Inersimasut akornanni unammisartuuneq inuusuttunnguullunili ingerlatilersimavaa. Unammiaqqaarpunga eqqaamavara 1979-imi inuusuttuarannguullunga taamani Nuummut håndbolderiartut Nagdlunguakkut peqataaffiginikuuakka. Niels Davidsenimut timersorneq sukataarnerlu pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaalilluni sukataartarsimaneranut takussutissaavoq assammik arsarnermi isikkamillu arsaannermi katillugit 13-eriarluni nunatsinni pissartanngorsimagami. Nunatsinniinnarli unamminikuunngilaq. Unamminerpassuit Kalaallit Nunaanni nuannersut peqataaffiginikuuakka kisianni qaffasissumi uku assammik arsarneri nunarsuarmi pissartanngorniunnerit 2001-imi, 2003-mi Portugalimi peqataanera tyskinut unamminerput tassani puiunaannerpaavoq uanga nammineerlunga arsarluarnera tassani puiunngisaannarpara 2003-mi Portugalimi tyskinut unamminerput. Taanna nuannersuuvoq. Niels Davidsen isikkamik kiisalu assammik arsaannermi Kalaallit Nunaat sinnerlugu nunanut allanut unammisartutut ukiuni 18-it missaani tassa ukiorpassuarni peqataasarsimavoq. Toqqagaaqqaarnera isikkamik arsarnermi landsholdimi 1979-iunngikkuni 1980-iuvoq toqqagaaqqaarnera taamani eqqaamaniarpara taava taassuma kingorna Island Gamesit peqataaffiginikuuakka arlallit, taava taassuma kingorna assammik arsarnermi ukiorpaaluit aamma peqataaffiginikuuakka. Nersornaat una Kalaallit Nunaanni timersullammak 1987-imi. Niels Davidsen timersornikkut angusarissaartarnini pillugit assigiinngitsunik nersorniarneqarsimavoq. Kalaallit Nunaanni timersullammattut, Ilulissani timersullammattut, kingusinnerusukkullu Ilulissani ataqqinaammik nersornaatissisimalluni. Taamaattumik angusarisimasat takussutissartaat iikkami nivingasut takullugit eqqaasassaqanngitsoorfiuneq ajorput. Tassa kingumut eqqaasarpakka qujanartumik ukua nuliama nivinngarnikuuai, sumi tamaaniikkaluarami skuffimi kisianni massakkut saqqummerlugit nivingatippagut aamma kingumut ukua takullugit assammik arsarnerit, isikkamik arsarnerit, GM-ernerit, 1900-kkut naalernerit, taakkua puiugassaanngitsut, assorsuaq kingumut eqqarsaatigigaanni nuannertarpoq. Taamatut angusarissaartigilissagaanni qanoq iliortoqartariaqarnersoq Niels Davidsenimut apeqqutigaara. Aappi tassa taamatut angusarissaassagaanni soorunalimi piumassuseqarluni, tunniusimalluni, timersoqatigiiffimmut unammeqatinut tunniusimalluni isumaqatigiilluni sukataarluni, taamaasioraanni sumiluunniit anguneqarsinnaavoq.